Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your homeboy Swash. Ni vuyile nakambe hi an interesting video ni nghena hi Hennessy na Xongi Katarangi. Topic yi ah Xongi Rhangana swi vo endli ku rhandza. She does what she wish to. Yes, va endli ku rhandza la South Africa. And Xongi Rhangana se i sungula ku luza ndzhuti se. Okay? Yes. Let's go. 1 hour ago i fika a tsala leswi landzelaka. Na mhe ni pfuxiwe hi crowd. A tag-a Hennessy laha a kombisa rirhandzu ivi mi vona picture ya kona laha loko mi langusa laha ma swi vona ku e Hennessy xifantani lexi xi khave Xongi Rhangani hi ndlela yin'wana xi mi xa le henhla so ivi na yona yi tlhe yi khomelela so i nga ri yi tlhe yi khomelela ma swi to khomelela yi tlhe yi khomelela swi nyawula swi tikomba ku i nga ri vanhu lavambirhi va le marhandzwini lama ha ya wena. Se loko a ya ha ri na Prince Rhangani a ta swi tsakela sweswi u nga ta swi tsakela musi se yona hi mhaka a ya ha ri na munhu ene gede hala yi pfaliwini va pfale hi mucato ku lo na cato se Xongi yi vhe yi ku no, it is what it is. Se hi loko se kahlekahle swi helini yo se kahlekahle a ya ha ri nsati wa munhu yo ya hala na hala swi komba ku na yona Dman loko ku ri ala ku nozola ngo nozola mara majama lomu yi ta n'wi final beat hi ndlela yin'wana ximdlela se loko a ku ri mfazi wa mina or cherry ya mina leyi e mhani ta va na jealousy ngopfu e langusani xiyisa xi khomelele njhani hayi okay a hi voni nyana ti-comments timbirhi tinharhu mi twa nyana ku va ri yini la. Hennessy yi fika yi nghena na yona se why mi byeletela vanhu a mi zameki n'wina xihambano mafranyamau mayi se why mi ba huwa ke ma i ri a hi zameki lori a u yi zama hi ku ya munhu a yi zameki hi ku se ya swi publish ene eish swi nga endliwa nge ri ve le ku tlangeni lani they are just playing mara le i nge huhwi hi ku khisa munhu i ku ha o huhwa o ti xutela e picture yi ta kwata ngoma ja malume hey yi ta n'wi solver ku ze ku vuya sathana and namuntlha yi ta biwa ku tlula mpimo mara va ku maja malume hlekelela sweswi mara i n'wana i nga ho yi vona maja Chauke hi yini lexiya u xi endlaka na kata Rhangwani Chauke ni ta ku dlaya xihambano xa manana Yesu. Xin'wana xi ku n'wina ingaku se marhobana. Khuzeka hulu. Mara hi swona sweswi mara swo khomana na vavanuna va vanhu ka Xongi. Ya a hi tshikeni timhaka ta jokes aside. Leswi a nga khomisa swo la a swi right a swi right leswi a i nuna wa ene wa swi tiva ku luya i nuna wa munhu even though i ti-artist to va ku hungaseni leswi a nga khomisa swona a swi right at least swi nge endleki ti-feelings nyana ti nga chajangi nyana switsongo leswi va nga khomanisa swona. Hulu na Chauke njhe va ta swi tsakela maja leswi. Ivi n'wana ku maja pfukani mi vona vanhu pa 2 hi 6 va le ku postaneni va comment kahle kahle Xikwembu xi va pfuxe nkarhi wun'we. Okay a hi humeni kwalano ya ma yi vona ku njhani ku nzima phela hi saving at such a nice time of ku ri ha leyi Xongi Rhangani yi ta vavisa mbilu ya maja mani hayi khona mani. Ivi na yena e la a fika a nghena that 1 hour a ku ni pfuxe hi crowd se a ni koke ku koka wa yi vona xa ha khomini kahle kahle laha xa ha khomise leswi xi nga khomisa swona ma yi vona ku yi khome njhani ma yi vona na yi tlhe yi khomelela yi khoma nuna wa munhu hi ndlela ya xiyimo xa le henhla so a ku ndzima i ya lani hi ku n'wana ku maja va ta dlaya munhu laha Chauke xi lo yini. Chauke wo jola na mhani Xongi Chauke wena u ta ni dlaya hi mbitsi Chauke hi voice ya maja ivi un'wana a fika ku Xongi why a ri sono mara i mbitsi ya Rhangani. Se sungula ku tika ti-comments la n'wana ku se a ta swi tiyisela hosi Rhangani leswi n'wina va so hi n'wina a mi dlela Prince. N'wana mheni lo yimela respond ya maja loko va pfuka xin'wana xi ku a ku vheti ku va mhantsongo leyi ku she deserves people who appreciate her and love her. She's been. through a lot. Se loyiwani i ri ya deserve vanhu vo karhi ku va n'wi rhandza. I hlangana na swo tala, she's been through a lot, hlangana na swo tala. Se swi komba ku ri leswi swi nga yima laha yo eyi a ni tivi a ni tivi. Namuntlha ni ta tshamela post ya Maja kwala. Va ku yo onge na yi twa voice ya Maja va ku Chauke ku humelela yini hi wena na Xongi? Chauke la ka mina swa vuhulu i hulu swi nge maki. Ivi n'wana la a ku kasi loko u ri artist ya xisati i fane i tshama i manyiwe hi ti-artist ta xinuna. Eya u la ku sola loko a ri artist ya xisati u fane a xuta futhi a khomelele hi ndlela liya. Hi ku yimela vavasati a hi rhandzaneni hi twa pain ya un'wana wansati hi nga vi mindzuku ku ta va wena a hi swi tivi ku ri mindzuku maxelo ya ta va njhani. Xongi she's a human being ku fana na hina, let us show her love and appreciate her. Imagine if wena a wu ri Xongi, let's show her sympathy and lift her self-esteem. To those who love Xongi and wish her all the best, please comment with these two emoji. Unity is power. Okay, ya hi nge he hlayi tin'wani ti-comments heyi ti tele mara eyi hambi vo i ti-jokes leswiwa ti-jokes ha ti vona mara the way a nga khomisa swona i khome nga ri hi leta ta Titanic loko ti yimela xikepeni ti ri marhambyini ti khomana ti kha ti langutisa lwandle so e leswi nga khomisa swona eyi na mina loko a ko va mfazi wa mina heyi a ni ta ze hambi ku ri cheri a ni ta ze ni jeleza hayi hayi swi nga endleka no zola phela hi ta ku yini n'wanuna n'wanuna me ni nga ku yini Noel xap xap. Hi kombela mi nga tluli ti-advertisement mi tlhe mi subscribe kwala okay xap xap.